Tugutigara kora sensemeyo ya siasa ni gabamenyi be wadi ije ibeno yego toka ase bunge ya Nyaribari chache ni gobeso kiari tukoria rero na gukana ogochorwa kwa Elijah Abebo unamokonye bwo mugavana obwe county ya Kisii ase barure birengere byabo na gotebamuna nigo Abebo abaka koegwa emerimo bwangoiga ase county koba moteneni wose monyakiro wobwe service board imeye county yo sebondo baterina tarakora mirimo ase egeka ase kugania kwabo kwaringe kenani gochorwa koba omokonyi ikorwa ase nsemeyo ya ibeno Simbarati kwanza tukumakira mbiamono sigacha karure nyinge engiya tatigarende twataka kolimend omwaka okorukunga kenani amobeke abe assistant yae amokonye gasi buno mwaka okorire gasi nyinge Kenya ngima atanya kuiba atanya korogini yonsi umanyete lichiko lya Kenya na kirigenderete na aba CDF igaba namba 2 aso koba omuntu mwegenu Kenya mbiamona aso mugabano ito Simbarati gasi watokoreire kubono mufaisio bono yewachete gochora ntundura mwami muntu tutagete korubi Nyaribari chache